Bien le bonjour, me revoilà. Cohan avec dans le rôle principal James Bond 007. Non, Cohan tout seul, mais qui revient vers vous, très cher public, avec un répertoire tout chaud, tout chaud, tout chaud et touchant et tout neuf. Et oui, j'ai plusieurs cordes à ma plume. Voilà de nouvelles flèches comme de tout petits pains sortis du four à point très chaud. Il va faire chaud ce soir. En ce qui concerne la forme de mes poèmes, et j'ai choisi de vous soumettre, peut-être le terme est-il un peu fort, plutôt suggéré, j'ai donc pour la forme préparé des petits poèmes en forme de clin d'œil. Des petites comptines, de petites pièces montées avec la petite morale qui va avec. Plus précisément, il s'agit de morceaux choisis, de courts-métrages. Pour le fond du discours, en petite coupure s'il vous plaît, il me faut vous prévenir que ce qui va suivre n'est pas à prendre à la légère. Même si le ton choisi reste léger, comme la forme, je vous l'ai dit, ce ton est très important et porte en lui des significations profondes, comme je viens de le dire. Ainsi, pour la performance de ce soir, j'ai choisi de mêler rire et pleurs, de les rapprocher, de les confondre, sans les dissocier. Travaillant comme il se doit le double sens des mots, plutôt en les caressant dans le sens du poil, pour ne pas déranger le chat qui dort. À poil le chat. Cohan, pour vous ce soir, c'est le même qu'hier, mais franchement super heureux de vous proposer des inédits, des pièces rares. Je l'avoue, mais je voulais vous faire la surprise. Quelques-uns de ces chefs-d'œuvre, excusez-moi du peu, sont plus longs que d'autres. Mais laissons les choses s'exprimer telles qu'elles glissent sous le stylo. Pour ceux qui me connaissent déjà, et pour tous ceux qui me découvriraient en cette belle soirée, je n'ai pas changé mon fond de caisse. Pas d'un poil. Je parle. Je parle de quoi? Je parle, soyons brefs, des liens qui unissent homme et nature, de la dualité, du bien, du mal, etc., etc. Mais plus légèrement que d'habitude. Peut-être pour rendre les choses plus compréhensibles, comme si l'humour percerait peut-être plus loin, au-dedans, les choses de la vie qui sont compliquées. Un ton léger pour faire des miracles, là où les choses font du bien ou du mal. C'est ce soir. C'est maintenant. Je vous invite à me suivre entre les mots en avant, en arrière, dessus et sans dessous, dessus. Ne soyez pas triste, le voyage commence. Enfin, le verbe coule. Chez moi, 1000 pardons. Cette fois, c'est la bonne. On y va. Ça s'appelle Ensemence. Pour entamer cette soirée, faisons simple mais efficace. Commençons par le début. La graine, la semence, semer et puis quoi? Récolter. Voilà comment l'on s'est aimé et en s'aimant on a semé. Voilà en semence. En ce moment, dit le paysan à sa femme, il faut semer.
et ensemencer. On sème pour deux raisons. S'aimer pour ensemencer, c'est une chose qui va de soi. En s'aimant, on sème. Deuxième chose, dit le paysan à l'oreille, murmurant de sa compagne. Deuxième chose, on sème pour récolter plus tard les fruits. Évidemment, chuchote-t-il, le paysan à sa femme, les fruits de la passion. Puisqu'on s'est aimé, ce sont de belles graines d'amour. L'amour par l'amour, 2 fois 2 font 4. L'amour par l'amour, cela donne cette précieuse pomme d'amour que le paysan, sa femme et l'enfant croqueront à pleines dents. Tellement d'amour qu'il faut semer, c'est le commencement de la graine dans la terre jusqu'au fruit. Récoltons ce que nous avons semé et sauvé, dit le paysan. Et oust, du balai, en avant la marmaille. Il est maintenant venu le temps de se mettre à table pour manger. Ainsi va la vie et la nature qui nous nourrit. Bon appétit. Merci. Continuons avec notre terre, le semis. Vous savez, le semi-homme. Un clin d'œil au Seigneur des Anneaux. Le semi-homme, c'est un hobbit. Comparez ce semis, comparé à la fleur que de temps passé avant que la petite graine fasse l'arbre, comme un arbre dans la ville. Par ma barbe bleue, arbre si précieux, je veux te dire des mots qui pénétreront la sève qui est en toi, le cœur en liesse. J'écris sur toi ces mots, si tendres, et pour écrire ma feuille était toute verte au départ. Puis, elle est devenue blanche. Comment se fait-ce? Comment se fait-ce? Non, je ne vous montrerai pas mes fesses, je dis comment se fait-ce? Le vert de la feuille de l'arbre et le blanc du papier, feuille contre feuille, œil pour œil, dent pour dent. Aïe, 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 aïe. Arbre, de toi on prend pourtant, le monde n'est plus rien sans toi. Pourtant ce monde oublie de te rendre grâce, tant et tant de bois coupés, comme je pressens le jour qui pourra venir, où à force de te couper, et de toujours plus couper ta vie en deux comme au temps des origines, au temps des cataclysmes, loin, loin dans l'histoire de la Terre, jusqu'à ce qu'agonise notre présent, notre futur, jusqu'à ce que l'espèce humaine et tout ce qui vit sur la Terre n'existe plus, disparaissent. Oui, je le devine. Ce désastre, je l'imagine, tel quel, au train où vont les choses, alors pêle-mêle comme une prière, un vœu aux cieux, aux yeux des gens qui ont plein pouvoir, les puissants, de grâce, de grâce, de grâce. C'est notre poumon que vous touchez, l'asphyxiant jusqu'au cœur. De grâce, prenez conscience. Il y va de l'avenir de vos enfants, de nous tous. Arbre. Arbre, roi des rois, roi des forêts, que j'aime ta verdure, je t'aime mon poumon. Attention. Merci. Nature, nature,
comme je t'aime. Restons avec toi. Parlons un peu de ce qui vient du ciel et qui irrigue notre plancher, le plancher des vaches. Un poème avec, attention, Peter Pan, qui mène le bateau. C'est le capitaine à bord. Voilà Peter Pan, tendons l'oreille. Que nous dit-il? Goutte de pluie, goutte de plus. C'est Peter Pan. Goutte de pluie, le temps se couvre, c'est le moment de se vêtir chaudement. Quant aux aguets, les nuages s'amoncellent. Ça va péter, dit Peter Pan. Goutte de pluie, une goutte de plus. Sortons quand l'orage éclate. Peter Pan, toi, tu ris de cette pluie qui s'abat maintenant sur le sol, le fertilisant, le fécondant de chaque petite goutte de pluie. À chaque goutte de pluie, son morceau de terre a fécondé. Harmonie des choses. Harmonie des choses. Au goûter. Peter Pan goûte la pluie. Peter Pan comme un pont entre ciel et terre. Le miracle s'est accompli. Il pleut comme le ciel. Ah, il y a un petit souci. On ne terminera pas ce poème. Nous allons passer à autre chose. Ah non, de suite. Vous savez, c'est du direct, c'est une performance. Donc, il y a eu un petit échange de choses. Voilà. Donc, je reprends. Donc, à chaque goutte de pluie, Peter Pan, son morceau de terre dit a fécondé. Harmonie des choses. Au goûter, Peter Pan goûte la pluie. Peter Pan comme un pont entre ciel et terre. Le miracle s'est accompli. Il pleut comme le ciel est sombre et noir. Rempli d'eau de pluie. Il pleut avec, pour ceux qui le désirent, au choix, une pluie salée comme l'eau de mer ou l'eau de pluie toute simple pour l'eau courante. C'est Peter Pan qui fait des siennes. Il fait des tours de magie. Il commande les eaux et leur qualité. Salée, poivrée, plate. Peter Pan dit maintenant, à chacun son eau. Que chacun mette de l'eau dans son vin, et l'eau avec un O géant comme océan se tiendra comme il faut. Oh, tiens-toi à carreau. Attention, s'écrie Peter Pan, la nature est fragile et patiente, mais il y a des limites. Merci Peter Pan. Merci Peter Pan qui s'en retourne dans ses eaux. Merci.